Deputadu Bankada Fretilin, Dário Madeira, hatete, suku tolu hanesan Makadiki de Cima, Makadiki de Baixo no Makadiki Uetame, ne'ebé estabelese husi oitavu governu iha postu administrativu Atulari, munisípiu Viqueque, posibilidade sei la realiza eleisaun suku iha fulan Outubru tinan ne'e. Iha kuarta liubá hetan konvite ida ha'u bá enkontru iha postu Atulari, suku Makadiki. Suku Makadiki ne'e oitavu governu harii fali suku tolu foun. Governu anteriór halakon tiha suku tuan Makadiki, ne'e lakon tiha ona. Harii fali suku tolu mesak foun. Suku ida naran Makadiki de Cima, suku ida naran Makadiki de Baixo, suku ida naran Makadiki Uetame. Ida Makadiki ne'e lakon tiha ona. Agora, dekretu-lei ne'ebé kona-ba eleisaun ba suku, harii suku ninian ne'e, sira altera tama entrada em vigor ne'e dia 1 de outubro. Hela semana ida tan, ne'e tama entrada em vigor ona. Se lei ida-ne'e tama entrada em vigor, signifika lei tuan ne'e sesa ona, ne'e mate ona. Entaun suku Makadiki, eleisaun labele iha. Tanba Makadiki lakon tiha ona. Suku tolu foun mak mosu fali. Agora suku tolu foun ne'ebé atu mosu ne'e to'o agora la iha atualizasaun baze de dadus, la iha. To'o agora, seidauk iha. Oinsá mak bele haketak komunidade ba suku tolu ne'e? Entaun iha fatin ne'e ha'u hakarak ko'alia, karik bele, oitavu ou nonu governu bele haree took ba problema ida-ne'e. Oinsá para rekoñese nafatin suku anteriór, suku Makadiki ne'e, suku rua seluk ne'e mak foun, mas suku tuan ne'e tenke rekoñese nafatin para nia bele tuir eleisaun iha dia 26 Outubru agora. Ha'u hanoin bele karik. Se lae Makadiki labele tuir eleisaun ona. Agora, CNE sira balu bá esplika hanesan ne'e. Sira ko'alia dehan katak, lae, suku tolu ne'e labele tuir eleisaun to'o 2024, mas Makadiki, suku Makadiki ne'e tuir nafatin, ou 21 aldeia ne'e tuir nafatin eleisaun. Ha'u dehan ne'e dalan la iha karik. Tanba lei foun ida, dekretu-lei foun ne'e, mai ne'e hamate tiha ona lei tuan, nia labele eziste ona, Makadiki la eziste tiha ona. Só eziste mak suku tolu foun ne'e. Tanba ne'e mak dala ida tan ha'u rekomenda ba señór ministru, bele haree took asuntu ida-ne'e ho Ministériu Estatál, oinsá para rekoñese nafatin suku Makadiki ne'e, para 21 aldeia ne'e bele tuir nafatin eleisaun suku agora. Se lae sira la iha xefe suku, se lae sira la tuir eleisaun totál.